Keitou na vakaraica tiko vei kemuni kece sara na gone ena sova ni vuli. Okay. Ni vakarorogo voli mai ena mataka nikua. Na noa keitou vakabauta ni o ni a tei kau ragone. Right. Io. Na veikau se na veitei ni kau ni a Dina sara, dina sara. Io. Keitou vakabauta ni o ni liga bula. Right. Kua sa beka na nomuni senikau. Vakadua. Ena marau sara vakalevu ni sa bula mai na veikau ni tea. Io. Ena siga nikua. Na vakanuinui vinaka to all the student, to all the kindergarten teachers. Right. Thank you very much for your love, for your care, for your nature to the student, to our daughter, to our son. Okay. Thank you for being molding them to a good person, to be a better, Punctuality. Punctuality, discipline. Right. To sometimes they are very headache. Right. Thank you very much for maintaining discipline to them. Right. For our future generation. Era vinaka Bisa ga Nadrogu Ivalu. E, bula vinaka. Na yaca levu. Qase mai qari qori. Oi. Io. E, era vinaka Bisa, vinaka vakalevu sara na itaba. Au sa guilecava tale na itaba ya. Io. Ena dua na soqo vakayacori ena GPH. Oi. Ena koro turaga i Suva. Fipra ya. Ha? Fipra. Na Fipra, na Fipra. Io. Nodra itaba ni nodra noka tu. Orai, oi. Noka qori me robota na Facebook. Vavoleka ni keitou oti, vodo na yasa ni kona ya na veika eso e vakarautaki vata kei Dems. Oi. Dems, keda kila ga just one hand, e? Yeah, one hand. Ia, oti a gunu ga. Right. E? Koya cava? Vuru macala, mataqali vuku. Koya two hands e three hands. Ko two hands, e? Togo. Ni o keitou lako yani sa tukuni ga mai na time, e? Io. Keitou cakacaka na time. When they say the time, io, we will finish at this time. Io. So myself, you know, we straight from the bush, e? Io. We don't know what kind of drink is this. Demesi is a busa. Busa qori na tata. So from there, I was like this, I was wandering around. All right. Which one is this drink? Which one is this drink? And myself, I You just taste all. I just take, vakadua, vakadua. I just take ga whatever things come around. Boo! Io. Full dabao. Oi, ke bali ko sini wasea. Sega vakatuni wasea. Oi. Io. The red wine, io, the Na biloiloi ni gunu. Io. Keitou qai dreta ga mai na tilotilo. Io, na bali ya. Sa dina tu bona. Ia, ia. To Meli Naca, Meli Nacalevu, and also to Meli Tamani. Io. Thank you very much to Viliame Ligaqaqa, John Kumar, right, Oni Ensute, io, Eloni Tui, Firoz Khan, io, Colo kei Vunimoli Labasa ena koro sa to, sa vorei toqo. Io. Vodaurou Farm Fresh. Io. Me vaka sara tu ga ya na kukua ni nona gunu o Dems. Io. Me qai ciqi yani loma ya dua na duva. A cava? Dua na juice duva, e? Juice duva me teketeke. Tuate Vula, yadra, Father Akuila Tabolo, Mami Toji from Savusavu. Yadra, yadra, yadra. And not forgetting all Joe Rogovesi. Right. Rogovesu. Bula vinaka to all the morning driver. All right. Convent Primary, Toko Primary, Nielsen College. Right. Vatukoula qo, vei ira kena gone vuli. Dou yadra, dou yadra, Stephen Dels, io, ECE Week, Saint Teresa. Right. Dou bula vinaka, Joji Naya, io, and also to Sti Kalauniviti. Saint Teresa. They are Joji Dikawa and, right, Luisa. Io. They are sleeping right now. Please, io, Kaudamu Road, Kinoya, wake up for the ECE Week today. Right. Era vinaka Mili Natawaki, era vinaka marama mataqali, and we also say good morning to Tex Lule. Io. Tuning in from his loader. Okay. Ena mataka nikua. Right. Tou na vakarau tale ga ena mataka qo vei iratou na gang. Io. Ratou sema tiko mai ena loma ni Tolili. Mai. Na basi mai Davuilevu Housing. Dua, dua. Kei na koro turaga i Suva ena mataka nikua. Right. Vei marama mataqali Ilisapeci kei iratou na matavuvale. Io. Ratou sema tiko na mataka edaidai. Vaka kina o ratou na gang ni Caka Corn Beef, o Liki, o Ben vata kei Lela. Dou bula. Ena vakacabe siga. Bula vinaka tu Pasione Makasiale. Io. Thank you very much from joining this morning to Baeta. Io. Thank you very much. We love you all. Isa, era vinaka turaga mataqali. Na Loci. Sema sara tiko mai na station ni ovisa mai Savusavu. Isa. Ena mataka nikua. Okay, before we start, mai, we should dedicate the song to Levuka Ovalau. Yadra vinaka. To our tavale, the Andrew family. Andrew family. To brother Koitu from Ovalau, thank you very much for joining this morning. Io. To all the tavale, and also each one priest, our tavale too coming from the funeral. Io. Io. Coming from Ovalau. Thank you very much this morning. Era vinaka Lebs, tamai Grace, bula sia vakarorogo sara tiko mai Nukusa. Io, bula vinaka. Utu Point, Macuata, George Vuniwai, J Cati Biu, Eleanor Nakoro. Io, malo, malo. Na mataveiwekani ena mataka nikua. Na Ryan Heights, Savusavu. Right. Ena Hidden Paradise, era vinaka Peni Nakana. Okay. Come. Take us back to Waikete. Right. Last week. While we are at the soqo, io, Demesi Kakai was not there. Disappear. Disappear. Io. Oti sa qai rogo tiko ga mai na kena italanoa ni o koya e laurai tiko dua na yasa ni kona ya. Dua na yasa ni kona. But he was never there. Right. Where were you? Tiko mai dua na ruku ni vunikau. Right. Keitou lai iro kina. Ruku ni vunikau. Missing, missing. Ruku ni vunikau na ruberube qalulu. Dua na gauna qai lai laurai yani o koya. Io. Sa laurai tu mai na nodratou koro makawa mai Wiketi. Koro makawa me tawa na yasana. Vomo Island Resort to Joan Vatuirayawa. Vom, and also to Rayawa Visako Vosa. Io. Bula vinaka tavale, keitou sema tu yani qo, lako ni a sese. Io. Io, dou bula vinaka. What happened in that Vatuniloa? Ana Rayawa, Vive Saumi, Solo, the army driver, turaga ni Navuso, dou yaga. Sa vaka me sa qaisitaka tiko o koya. Na cava? Kila o koya? Io. Ni o ratou na weka. Io. Na weka ni mate, o ratou na James, o ratou lako sara ga na vuvale. Io. O koya na ka yaco vei koya na siga, o koya hang-taki ga vakaukauwa i vale. Who hang him? The wife. The wife is the true. Enough. Sega vakadua ni rawa. Huh? Okay, oh. Just because when we went there, Io. I saw Mika inside the Bolabola Levu. Right. Samu on to another side, another house. Like a Beksen wave. Bula vinaka, bula vinaka. O cei o Beksen? Matsavueti. Okay. Oh, so, you like that fish, the qitawa. Io. From there. One drop, 1 kilo. We coming from the vata ni bolabola. Yeah, the ball balls. The Yeah, the ball balls. Yeah. We were in the ball balls. Yeah. So we coming back, Yeah. Au veiqaravi voli vei ira na weka ni vuvale. Right. Yeah. So they coming from, like, from everywhere. Yeah. We got the big bolabola. Yeah. There's another bolabola. Yeah. Where the transport closes. Yeah. The small one. Yeah. We was there. And I can't go to the funeral. Why? Right. You know, for me, it's tough, eh? Dredre sara vei au meu lai tiko na so ni veibulu, just good for me. After the serekali, after the Ko se sobu tu ga ni vana junction. After the, sobu junction me rau sota. Just after the poem, Yeah. as soon as I have to read the poem, I can, Yeah. I can take it. Okay. I just straight from there Yeah. to the bolabola, I can just say bye to her. Yeah. Thank you very much for everything. Okay. Just coming there, just saving for the people coming for the. But what time did you see the veitinani? No. Go past. The fella. I say, au via taroga tiko na, No. na cakacakataka na otioti ni gauna rau tiko kina. Yeah. Au kila vinaka tiko. What time did you see the Fella didn't know Yeah. that they coming. Oi. Okay. Their plan, they go another soqo. Yeah. He'll go to weekend. What time you see the veitinani? Yeah. My, the Avu's mama. Yeah. Avu's mama. Me veitinani cava ga? Se mo cei tale, se mo cei tale veitinani. Ko na veitinani ko a tiko kina sa qai kau yani vaqo ko Avu vei iko. O Avu rau lako mai na soqo ni siga ni sucu. Oh, yeah, yeah. Vei nodrau talevu, vei na siga ni sucu ni luvena, nodrau sister ya. What time you see the veitinani? Every time I see them. No, no, well, well, see, this is the story. Yeah. After that, fella never went to the bulubulu. Yeah. Fella and some girls, they doing the powder. He want to wear, he want to wear that hat, the powder hat of the tutua. Yeah. Yeah, we went to the king of the powder. Yeah, the king of the powder. We went to the bulubulu. We ask him, "Hey, where's the machine for us to take the photo?" Yeah. There, another corner of the village. Yeah. They dig the powder there. Sa vola mai qo, he was unconscious for 3 hours. Unconscious for 3 hours, me sina wai. From there, he kidacala. Yeah. The son come. Yeah. Hulk. Hulk. Yeah. Because I know Hulk called me. Yeah. Papa cava. Yeah. Dua na ka tukuna mai o koya. Right. Hey, Hulk, Hulk. Patu, patu. Patu, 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 patu. O kila sara ga o Hulk qo. Yeah. But Dada was there. Yeah. Yeah. Go there. Yeah. Fella was pula, pula, pula. Fella want to kila, take away the sorrow. Yeah, the sorrow, because the fella feeling. We all feel for tutua. Yeah. Then fella went. Fella did it a different way. Yeah. Pula there. They dance, dance, dance. After that, o cei dance voli na sori kei Murungu? Another corner of the village. And then, all of a sudden, Puna came. Yeah. Fella said, "Who told you to come?" Yeah. "I told you, you and Mama go to one birthday." Yeah. Yeah. They said, "Mama said for you to go." Oi. That's only 5 o'clock. The sun still there. Io. James. Siga levu qo. Io. Siga levu, siga levu. Katakata. He was told, "Take the son, yeah, take the kids, yeah, back home." When we coming from there, I see Mikael was there. Lolobu was empty. Yeah, when I came to, Lolobu was empty. Yeah. Because all of them went to Ekete. Yeah. When I came to Mama Willie, yeah, Apa said in the night when we tatau. Yeah. And I asked Mama Willie, "Mama Willie, where's the skin? Where's Tate? The minibus is here, the van, we have to go." Yeah. And the fella say, the fella humbu. Yeah. I see, the fella humbu. Yeah. "Hey, Mama Willie, it's still 8 o'clock." Just came back from the Bolabola. Yeah. We came back. back from there, I see Mikaele, and Hidden Angel was calling, eh? Hidden Angel, I look at Mikaele, I see the squad there. No. These people will took the, ratou na takina mai vei au na bilo sinai, na bilo levu. Vanua qo na leqa kina. These people will give me the bazooka. A vanua qo na leqa kina, vinaka vei au mo tara na bolabola lailai. Okay, Rabuka T Timothy was saying, bula Tayatu, totoka na veisema tio ni Sacramento, California. Si. Yadra vinaka and welcome. Please, that fella is not telling the truth. Yeah. No, yeah. Investigate him over and over again. Over and over me tobo. No, because you are asking about the bazooka. Yeah. That bazooka, Tabaloki and the team, yeah, they got that bazooka. Bo. You know, because myself, when we went to Wekete, I was traveling with Mike in the van, eh? Yeah, yeah. And then when we come back, I have no place for that, sleeping. Yeah, for the minibus. Yeah. So sleep at no seat there. Yeah. They told me, "No, you won't come with us." Yeah. The driver and all the boys there, some turaga tani. No, no, no. Just sit with the driver. No, no, no space for you. Yeah. And Tabaloki said, "Don't worry. Yeah. Don't worry. I've got my car. Yeah. We can go together in my car." Yeah. I said, "Okay," he said. Yeah. And we were drinking and we, myself, give one bazooka to Tabaloki. Boom! Yeah. One, two, three. Yeah. And J 30 biu, bula vinaka vasu. Yeah. You know what time they told me for us to leave the thing? Yeah. 4 o'clock. I say, "It's still 4 o'clock, right?" Yakavi se mataka lailai? Yakavi. Ui. O vaqo, yeah. They leave at 4. Myself want to leave there at 10. By that time, qai gauna qori o tamai yavu sa. Yeah, no, sir, no, sir, no, sir. Yau qai valokoloko, hamar jao, iwala dedo, jao. Au sa vaqo vei ratou ya, vaqo mai o noqu tavale volai, daru qai muri, au vaqo po, na ka o raica au sega ni via raica. O cei me bibi tu mai na soqo vei tuakana? Io, se siga levu. Ena 5 na kaloko ena yakavi. Right. Qai out ga mai na gaunisala o Ikete me sa dodo mai vaqo i Nausori. Io. Sa tukuni vei Hulk. Io. Moce, moce. Vinaka vakalevu Punjas. Isa, to all the family from Waikete, thank you very much for the services. Vinaka vakalevu na veiqaravi totoka na tikina vakaturaga o Rarawa Nakelo. Right. Vinaka vakalevu. Turaga na Tui Nakelo. Dou bula. Na yavusa qaqa. Matanivanua. Right, dou bula, dou bula. Sa ni yadra vinaka. Vinaka vakalevu. Kakua ni dau cakava na itovo ya vei tua. E? Se mosimosi toka na nona gole. Io. Kevaka me bula mo tu. Kevaka me a bula mada. Io, io. O, mo qai lai pula tu vata kei ratou na tavalemudrau. Se bera mo JB tu vasu. Io. Sa bale ga vei Tabaloki na taubiubiu me na va. Ni o koya sara ga vaqitora tiko e liu na bilo levu. Io, vaqitora tiko. Eu pasi yani eu na sa ni bolabola, au sa deni loma, au sa raici tu ni sa caviri tu na lialia qo, ko na bilo levu ya. Au sa vaqo, sega sara. Io. A kerekere mo ratou na bui ni gone ya. Kerekere, tou mai taba, au vaqo, tou qai mai taba i tuba. Sepatoni mai Victoria, Leni Racawa, Racawa. Ni bula vinaka. Josateki, Iliesa Colaivalu, sa kua ga na vuki cala, io. Na qeqo, kua ga na vuki cala. Tito ni qolo. No, dou bula. Isa, na. Bera na qito na siga, a vola toka vananumi tu tale tu ga o koya. Io. A Rip Michael Radovi, vinaka vakalevu na wekaqu. Right. Bula vinaka na vua. Io. Vinaka vakalevu sara sema voli mai na yakavi nikua. Yakavi mataka. Ia, yakavi toka vei koya. Oi, oi. Dou kaga o Mike. Tobo na vairoiro tade. Tobo na vairoiro. Isa. A mai oti tu e. Christian Masidilo, Becks and Waves lead singer. Isa, my boy. Ei, bula vinaka Kaci, vinaka vakalevu sara turaga tau. Mai Kesa, vinaka Torika, Balei na siga, vinaka. Ia. M Ravu Frost. Muhammad Movin, e o bula Bazooka. O, dua tale. Vancouver Island Kasanita, yadra vinaka. Isa. Bazooka ya, 4 na kaloko sa bibi o Tabaloki. Cava li dou via vaqito? A vaqo mo ratou ya, o Mika Tika, bula nodratou gunu laivi koya tu ya ni keri. Isa, vinaka vakalevu sara veitokani kei na nomuni sema vuli mai, dou vinaka mai Sydney. Dou sa qai raica na city. Io, ane tamana, yadra vinaka. Dou bula, dou bula. Tai. Vinaka vakalevu sara veitokani kei na nomuni vakarorogo voli mai. Ko na city qo, ko a kele kina o Tinai Jone. Donu vakavinaka. Vinaka vakalevu. Keitou sa vakanuinui vinaka, qai like taka, heart taka toka, qai share taka tu na noda live, na viri lesu tu ga na veiqaravi. Right. Cecere vei iratou na wekadatou mai na Rarawa Nakelo kei na koro vakaturaga mai Koro na Bitu tokatoka, Tailevu, kei na vakanuinui vinaka ena vuku ni kena qaravi na soqo. Dou bula, dou bula. Sara tai. Isa. Qai sema tu mai, like taka nomu heart vata kei na nomu share. Qo Kurumudu.